Kwina kulikonse kumene mukuonera kanema amene wa V&V Media TV. Ndikulandire ndi manja awiri ku programu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija yomwe timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndakondwera kwambiri kuti muli pamenepo kutsatira programu iyi. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Iyi ndi bwalo lathu la achinyamata limene timabwera pano kuti tidalitsike ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndikupempheni kuti musandisiye ndekha. Ine dzina ndi Luciano Lion, tiyeni tikhale limodzi. Ndi apa tiyambe programu yathu ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Kawale Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti chikondi chake. Chikondi chopambana ndi mphatso yochoka mwamba, dzani nkhale nafe nditu mwachisomo chanucho. Yesu ndinu wachifundo, wachikondi changwiro, dzani mutipulumutse, lowani mitima iyi. Patsani mzimu oyera, moyo watu ofoka, tikakale mwa inutu malo ampumulo. Chotsani zochimwa zatu, Alefa Omeganu, oyamba ndi wotsiriza, mbuye mtima sulefe. Dzani mtilanditse ife, tipatse chisomocho, tidze kwanu tisachoke, sachoke nsomwa ife, dzaimbiranu kosata, monga angelo mwamba, matamando kosaleka, ulemu chikondicho. Sirizani nchito yanu yotilenga so ife, tiwone chipulumutso chopatsidwa kwa ife, tisintike mlemelelo, tidzafike mwambamo, komwe tidzalambiranu chikondi chizizwitsa. Kuimba kumeneko kuchokera kwa Kawale Senior Youth Choir akunena kuti chikondi chake mchachikulu kwambiri chimene Mulungu wathu adatipatsa, kunena kuti tikhululukidwe machimo athu, timayenera kuti tife, komano chifukwa cha chikondi chimene Mulungu wathu adationetsera potuma mwana wake obadwa yekha kudzatifera. Chikondi chimenecho nchimene chatipanga ife kukhala anthu aufulu, anthu ochita zinthu momasuka, osaopanso yayi. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotitsitsimutsa. Ndi apa kupereka ndemanga ku nyimbo imeneyi, The Gentiles akubweranso m'bwalomu ndi nyimbo imene akuti ndine mfulu. Napulumuka
chisomo ndine mfuluyo ndinaliyo mangidwa ndamasulidwa ndapulumuka mwachisomo ndine mfuluyo ndinaliyo mangidwa ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa chimo linalilofila naye lesedwa ine ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa ndine mfulu ndamasulidwa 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 Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi gulu lotchedwa The Gentiles, nyimbo imene akuti ndine mfulu, machimo athu aife tonse amene tili pa dziko lapansi sakadatha kuchotsedwa chipanda Yesu Khristu kudzatifera. Chimenecho nchimene chidatipanga ife kukhala afulu, ona kuti tikhoza kukhala anthu omapembedza momasuka, omagwada pansi ndi kupemphera kwa Mulungu wathu okhala kumwamba, chifukwa mukukumbukira bwino nkhani imeneyi imene imachitika poyamba kuti anthu akalelo amapha nyama zosiyanasiyana kupereka nsembe ndi zina zotere kuti ayi akhululukidwe machimo, koma chifukwa cha imfa Yesu Khristu zonse zija zidathetsedwa. Mchifukwa chake ndine timakwanitsa kugwada pansi ndi kupemphera kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Ndi apa tikubweretsanso nyimbo ina program imeneyi, nyimbo imeneyi yokuchokera kwa Monze Town SDA Church, nyimbo imene akuti Jesu ulandime.
Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo imene akungofotokoza za ukulu wa Yesu Khristu, kuti Yesu Khristu ndi wankulu kwambiri kuposa wina aliyense, ndipo chifukwa cha dzina loposa Yesu Khristu nchifukwa chake ife pano tikubwera ndikumapembedza maola amene wa Sabata, ndikukhulupirira kuti ayi ambiri tikupembedza chifukwa chonena kuti Yesu Khristu adatifera. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbonso yotilimbikitsa. Apa mbwalomu mukulowanso kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Film Stance, nyimbo imene akuti Ndekha B. Ndekha B sindi lindekha amandisa ngalatsa lipafupi pa ulibe bwenziko nili naye ine Yesu nimasinta sintadiesa sintatu sindilindeka sindilindeka sindilindeka
siyandeka Satani siyandeka Satani siyandeka Jehovah. Oh, never alone, never alone, never alone. Kuimba kwa bwino akuti ndekha B akufotokoza kuti chikondi cha Mulungu wathu okhala mwamba akuti adapangana nafe kuti sadzatisiya ndipo mavuto osiyanasiyana amene tikumana nawo analonjeza kuti adzakhala nafe ndipo chofunika nkukhulupirira kuti ayi Mulungu wathu amachita zonse mu nthawi yake. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbonso yolimbikitsa. Apa ndayitananso kuimba kwina pamene tikupitirira ndi programu yathu ya tsiku lero ya Sacred Vocals ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa The Shelter, nyimbo imene akuti Kachisi. Atelo Yehova kachisi adzamuwononga Kodi simudziwa anthu inu kuti inu muli kachisi wake ngati simusamalira kachisi wake Atelo Yehova kachisi adzamuwononga Kodi simudziwa anthu inu kuti inu muli kachisi wake ngati simusamalira kachisi wake Atelo Yehova kachisi adzamuwononga Kachisi wa Mulungu Tate ayenera kusamalidwa ngati sitisamalira kachisi wake Atelo Yehova kachisi adzamuwononga Kachisi wa Mulungu Tate ayenera kusamalidwa ngati sitisamalira kachisi wake Atelo Yehova kachisi adzamuwononga Mitima yatui ndiyo nyumba mzimu wa Mulungu umakalilamo ife tikachimwa mzimu wa Mulungu umasamukamo mu mitima yatui ndiyo nyumba mzimu wa Mulungu umakalilamo ife tikachimwa mzimu wa Mulungu
kusamukamo mu mitima yatui. Kachisi wa Mulungu Tate ayenera kusamalidwa ngati sitisamalira kachisi wake. Atelo Yehova kachisi adzamuwononga. Kachisi wa Mulungu Tate ayenera kusamalidwa ngati sitisamalira kachisi wake. Atelo Yehova kachisi adzamuwononga. Atelo Yehova kachisi adzamuwononga. Atelo Yehova kachisi adzamuwononga. Kuimba kumeneko kuchokera kwa kuotchedwa The Shelter, nyimbo imene akuti kachisi. Akufunsa kuti kodi simudziwa kuti thupi lanu lili kachisi ndipo Mzimu Woyera agonera mwa inu. Chofunika tidzichita moyenera ndi kachisi wathu. Kodi kachisi amene tikugwiritsa ntchito motani? Kodi tikusuta kapena kumwa mowa kapena kuchita zinthu zosiyanasiyana zonyansa zimene zingathe kudetsa kachisi ameneyu? Ndithu chofunika tikhale anthu okhulupirika ndi kuchita bwino lomwe ndi kachisi wathu. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yolimbikitsa komanso yotichenjeza. Kumbukirani kuti mukuona ndi programu ya Sacred Vocals, ndipo programu iyi cholinga chake ndi bwalo lathu ili la Chinyamata limene timakhala tikumvetsera nyimbo zosiyanasiyana kuchokera kwa magulu a Chinyamata. Ndakondwera kwambiri monga mwa nthawi zonse. Ine dzina ndi Luciano Lion. Mwina mangotsekula kumene kanemayu ndithu tate tikhale limodzi pamene tikupitirira kudalitsika maola amenewa a Sabata. Ndiye kupitirira ndi programu yathu Area 49 SDA Youth Choir, nyimbo imene akuti okongola. Ikatifika nyimbo imeneyi tikhalenso tikupitirira ndi nyimbo zosiyanasiyana madera osiyanasiyana. Ambuye ndinu okongoladi, nkhope yanu ndi zonse ndifuna. Chisomo chanu ndicho dabwitsa, ndi chikondi chanu ndicho mwendifuna. Ndinu wachifundo chosatha, munalenga mwamba ndi dziko. Chikondi chanu munafera pamtanda. Ndinu wachifundo chosatha, munalenga mwamba ndi dziko. Chikondi chanu munafera pamtanda. Ambuye ntchito munagwiradi, yopulumutsa ine ochimwa. Ndifuna njisopoti zonse munachita zindizo mwesi ikanata. Ndinu wachifundo chosatha, munalenga mwamba ndi dziko. Chikondi chanu munafera pamtanda. Ndinu wachifundo chosatha, munalenga mwamba ndi dziko. Chikondi chanu munafera pamtanda. Chikondi munafera pamtanda. Anafera kupulumutsa iwe ndine. Navekedwa chisoti cha minga pamtanda. Chikondi munafera pamtanda.
Kuimba kumeneko akufotokoza kuti Ambuye ndinokongola, ndi nyimbo ya matamando imene ikupereka ulemu wonse kwa Mulungu wathu okhala kumwamba, kuti Mulungu wathu adachita zazikulu kutifera, komanso pakadali pano akutikondabe angakhale tikuchimwa m'masiku ano otsiriza. Ndipo tikhupira kuti yayi machimo amenewa tikuyenera tisinthe ndi cholinga choti tipulumutsidwe pamene Yesu Khristu akubwera posachedwa. Ndi matamando onse akuyenera kuperekedwa kwa Mulungu wathu okhala kumwamba, kuti yayi pa zazikulu zimene mmandichitira Ambuye ndinokongola. Nyimbo yabwino kwambirinso imeneyo yotilimbikitsa. Apa Vocal Praise ali m'bwalomu ndi nyimbo ina imene akuti mwazi wake. Mwazi wache utukadi machimo anga onse apimane muzopyamo asungane mutanjalo lachelo nine wachetu gana ndichimwe pamaso pache akululukirane nieletse wangu kana ndishimwe pamaso pache akululukirane nieletse wangu apimane muzopyamo asungane mutanjalo Kuimba kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa Vocal Praise, nyimbo imene akuti mwazi wake. Nkhani imene tikuidziwa bwino lomwe kunena kuti pachiyambi anthu amapereka nsembe zosiyanasiyana, kumapha nyama ndi cholinga choti akhululukidwe machimo awo osiyanasiyana. Kalero sitikukamba zapano yayi, koma ife amene tabadwa pano ayi ndithu zimene sitinazipeze. Ife chimene tikudziwa tikachimwa tikumagwadwa pansi ndikupemphera kuti Mulungu wathu atikhululukire. Komatu Mulungu wathu amakhululuka kwa iwo amene avomereza, komanso amene akuzindikira bwino kuti ayi ndalakwitsa ndikuvomereza machimo awo, ndipo akuti machimo athu tikavomereza ali olola iye kutikhululukira. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Pameneponso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri ndipo ndikukhulupirira kuti mbali imeneyonso mwakondwera ndi ndandanda amene ndidadza nawo. Ndithokoze kwambiri pa kamera padali Chisomo Ng'omba amene wajambula programu iyi. Kufikiranso sabata yamawa ine ndi mkonzi komanso mulutsi wa programu ineyi Luciano Lion, ndingoti mwakumanonse happy Sabbath.